Wifey. Bwoy, even though a time fi watch news now, but mi haffi seh dis to yuh. Bwoy, mi thank yuh fi di time when mi and yuh married, mi wifey. Bwoy, mi a tell yuh, yuh know, yuh gi mi four lovely children, yuh know. Yes, man, yuh gi mi four lovely children. Mi thank yuh, man. Nuh watch news, see, but mi a tell yuh seh, look pon dem, a four wonderful pickney, yuh know, look at dem. Honey, a time fi news now, yuh know. Mek wi watch di news now. Yes, man, wi can watch di news now, man, but it's about time, yuh know, supposed to come on, yuh know. Yeah, a time fi news, eh. Yes, see man, deh, see deh. Start already. Good day, Jamaica. This is Nigo Vic for Country News. Today, the government just broadcast that any man that have five children can go overseas. But if the children is not yours, you cannot go overseas. Nigo Vic signing off. Yuh hear weh him just seh? Sligoville. No! If yuh have five children, yuh can go overseas. Seh mi have five children, mi can fly inna plane, go pon plane. Yes, yuh can fly inna plane. Plane, Iron Bird plane. Yes. Alright, wifey, alright, wifey, alright. Yes. Yuh know seh four pickney yuh will have. Wifey, yuh know seh mi have something mi neva tell yuh, though. Wah? Lord God, wifey, mek mi siddung good fi tell yuh. Yuh know seh one time when time mi deh pon di street dem, mi buck one likkle filly and a likkle ting did gwaan, nuh, wifey, and likkle ting dem weh did gwaan. Yuh know seh mi did have one likkle youth out a road deh, wifey. Ah! But wifey, nuh feel no way, nuh, cause mi waan go a foreign, cause if wi go a foreign, everything wi deh alright, wifey. Yes, man, if wi go a foreign, everything deh alright, man. A good ting dat one deh weh deh, yuh see, big opportunity. Yuh sure everything a go alright? Yes, man, a go alright, wifey. I know yuh a good wife, yuh nah go bad pon mi, man. A foreign buss wi a go buss yah now, yuh know, wifey. Wi a go a foreign, man. Alright, mek wi see weh gwaan den now. Alright, wifey, mi a go fi him, yeah. Alright. Yeah, mi a go fi him. Yuh can turn off di news, man. Turn off di news. It a play back again, wifey. Yuh gwaan cook yah now, and yuh gwaan fi pickney. Hurry up and come back. Yes, wifey. Alright, later. Yeah. Bwoy, a dem a wife yah fool, man. A dem a wife yah kill dem yah wid bun, yuh know. Dem seh a idiot. Government a Jamaica nah do nothing fi wi, yuh know. Tough inna gutter, yuh know. Nothing nah do fi wi. Wah gwaan, Charlie? Wah gwaan, Charlie? Dawg, yuh know, dawg, mi a try fi yuh seh, dawg, yo. Yuh know seh, a news mi a watch. Not too long ago, di man, government a seh, yo, any man got five pickney, dawg, can go a foreign, yuh see mi? Yeah, man, mi a try fi show yuh, dawg. But yuh see woman weh mi live wid now, dawg. Mi get two pickney wid she, yuh see mi? Up top, man. Woman. I done try seh, yo, one youth round deh so, wid a woman round deh so, bredda. Yeah, yuh know seh mi have three pickney weh bwoy a tek care a, man. Oh, yuh seh mi charge yuh. Three a dem. Yo, a go mi a go fi dem round deh so, dawg. And mi nah tek no chat, yuh know. Real chat, man. No chat, cause foreign man a go, yuh know, dawg. It tough down yah dis, yuh know, dawg. Yo, come on yah, dawg. Yo! Yo, weh di mother deh? Call her fi mi now. Andy! Yes. Yes, sir. How yuh mean seh yes, sir? Eh? By yes, sir. My three pickney dem mi come for. And mi need dem now, cause like yuh nuh know wah gwaan. Yuh watch news. Mi need mi pickney dem now. And mi nuh no chatting wid nobody. So send on my youth dem. Straight, mi nuh no chatting wid nobody. Nobody mi nuh no chatting wid. How yuh feel like? Den wah mi a go tell Josie and Joe just gone fi one more fi come back? Wah mi a go tell Josie? Better try find something and tell mi no response. I mean, like, yo, send on mi youth dem too, man. Tek dem and gwaan. Wah yuh mean seh tek dem and gwaan? Yuh mean seh tek dem and gwaan? Dem mi come for now. And mi nah lef dem. Skin yuh teeth. Gwaan go gutter and khaki pants. Come. Yeah, dem got pickney fi up top boss. Top boss in town. Up top boss, up top boss. Wait, wifey, I want to, I want to. Let me see, which one pickney dem deh, pickney dem deh? Di rightful father come fi dem. Wah yuh seh so? So mi a do wid dis a one, wah mi a do wid dis a one now? Him tek dem and gone and seh him hear di news. Which news him hear? Fi go a foreign. How him fi hear news and a fi mi TV alone him play pon? How him fi hear it? Evening, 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 everyone. My youth nuh come far now. Come here. Oh, Jesus Christ. Let mi seh, this one a go not even fi mi then. A nuh fi mi one this a then, bredda. Evening, evening, a my youth yuh come fah. Evening, evening, mi gone lef this a youth, a nuh fi mi. Yo, dawg. Yeah? See that girl deh, dawg? Yeah, yo, man. My girl that, yuh know, dawg. Yo, yo, mi haffi get that girl deh, dawg. Gwaan fi that, nuh, dawg. Watch out, dawg. Watch if yuh nuh go deh so, mi a walk weh without that girl deh, dawg. Look pon it, my girl that, dawg. Yo, yuh a go like yuh even rape man, dawg. I'm telling you, dawg. I mean, dawg, yo, my girl that, dawg. My girl that, dawg. You hear mi? Yeah, and mi a seh viewers and subscribers, respect to unu all. And mi a seh, I hope unu love this a one yah weh mi push out. So if any comments, mi a ask unu fi leave it inna di comment box down below and mek mi know weh unu think bout di video or what Country Fool should do next. And don't forget fi subscribe and press di bell icon so unu don't miss out pon none a Country Fool video dem. Straight, mi a tell yuh. Peace out. Boom.